Hello, welcome back to my channel. Tuni a i thil gen diu ahihleh Mumbai a thil tung taktak ahi. Hiai leh ka sik a tangthu mah ahi ding a. Ka channel a na lut sak ahihleh pawt khen hon sese lou in a, a bul apat a tawp tan a na ngai din i kingen hi. Thu tam gen nawn sese lou in a, a bul apat in a i pan ngal ding. Hiai thil tung ahihleh Mumbai a ahi a, a mun chet ahihleh tutan a mi a teng lai ziakin a gen khe kei uhi. Hiai thugen pa ahihleh Sukdip ahi a, aman hiai thil kum khat paisa a na tuah tuah hon gen sawn ahi. Sukdip ahihleh Mumbai a om a, long lian taktak te lak ah na ana sem ahi. Sukdip omna ahihleh apartment building lian mahmah ahi a, a kiang lam ah leh building bangzah hiam om in a, amau building te kizop tuahna dia lampi khat om a, huai kiang ah leng room tampi om ahi. Emergency exit na dia flat 8 na leh 16 na a lampi khat om a, himahleh min 16 na a chauh tawn ua, genna pen ahihleh mi leh om nawn lou, room te leh mial a mial, light bulb te leh phe delhdelh, vak zel, mit zel, chih dan a om ahi. Sukdip in ahihleh gamdang a na sem a, chuti a lak chiang in a inn lam in a khat khong hon om zel a, huai ban ah ni khat a lawmte kiang in thu a hon dong a, inn lam a hon tung nung in a, bang ziak a huai flat 8 a kuamah teng lou leh kuamah mawk tot ngam lou leh kuamah pai ngam lou ahia, a chi hi. A chih leh a lawmte'n leh, en ve, mial a mial, huai a kua pai ngam di, thil khat khong om leh kilawm sa lou na maw nang leh, a chi hi. Huchiin a, a lawmpa khat mah in a, na va mawk pai kha de aw, pilvang gige in, a chi hi. Sukdip in ahihleh laizial te mi ahi a, huai ban ah hon pai, pai tou in a, aman leh a lawmte thugen mangngilh ta hi. Huchiin huai flat 8 na lam ah laizial tep din ana pai tou a, bang ziak a huai lak khelkhel a laizial tep a i chih leh, vaite'n a pate mai ua laizial mawk tep ngam lou ua, huaiziakin a mi omlouhna munmun ah Sukdip in leh ana tep hi. Huchiin a Sukdip in leh flat number 8 a va tep tou zel a, a mun ahihleh mial sim mahmah a, huai ban ah huih khong leh nung hiauhiau in Sukdip in tawldamhuai a sak toh nuam a sa mahmah hi. Huchiin a niteng in laizial a tep dek chiang in a huai a va pai tou in a, chia lui mahmah khat a tu in a, a laizial ana tep zel ahi. Sukdip leh a nasepna lam ah a pai hun nawn ta a, kha bangzah hiam a va sep nung in a inn lam hon kileh kik nawn ta ahi. Ni khat a lawmte Sukdip kiang ah, Sukdip, hoihtakin ngai in, a masa flat 8 na lam ah ana pai gige chih thu ka na za ua, huai mun ah thil ging tuamtuam leh thil lamdang pipi leh lauhuai pipi om ahi. Tuban khatvei leh ana pai nawn ken, na pai nawn leh i kithuah nawn lou di uh ahi, chiin a lawmte'n gen hi. Huai ban ah kou nang kon huatna ziak a hiai tan ka gen leh hi kei a, himahleh na ngai dia hoih zaw deihna a hiai thu kon gen uh ahi, chi ahi. Sukdip in leh, aw le, aw le, a chi a, himahleh a ngaihtuahna ah bangchidan e, hiai mun ah inn lam kon pai teng ah laizial ka va tep gige na ahia, ken la bangmah ka tuak kei a, a chi hi. Huchiin Sukdip in leh nitaklam an nek zoh in a va tep nawn thouthou a, himahleh bangmah tuah a nei nai kei hi. Huchiin an nek zoh teng leh va tep tou zel gige a, himahleh ni khat thil lamdang pipi hon tuak ta hi. Nidang ah light bulb ana phe nalhdalh pen leng vak nawnlou a, huai niin huih leng ana nung nawnlou hi. Huchiin amah leng nidang a tutna chia tu nawn in a laizial hon tep pan ta ahi. Minute 10 lam hiam om nung in a huih dandan khat hat takin hon nung phei a, a gal lam ah om kongkha khat puak fek zeng in hon mut hong hi. Amah leh kiguih sot sese nial a, aman leh mi kut a om ahi di aw chiin a va en a, himahleh kuamah a mu kei hi. Huchiin a lift ah hon kaltouhna tan a va en phei nawn a, himahleh kuamah muh a nei tuan kei hi. Chi'n a laizel khatte pan nawn hi. Huchih laitakin a kongkhak apat mi khat in a et a mu a, aman leng mi khat khong in hon eng bawl hinte chi'n a va en a, a muh zenzen leh hoihtaka kihoupih ding a chi hi. Himahleh kuamah muh ding a nei kei a, aman leng lauthawng sim pan ta hi. Himahleh kipasal sak teitei in a tutna tut kik a, laizel tep nawn di ahi chih a sawm ahi. Himahleh a tut kik dek leh samsau lenglung, a mai nasan leng mei a kang mah bang, mel siasia khat a mu hi. Sukdip in leng a genna ah, ka tam sung a hichibang a melsia ka mu kha nai kei chi hial hi. BP sang neite a ding bang a chu a mun a leng sihsuak thei khop hial ding hi. Sukdip ahihleh mi gum mahmah khat hi a, himahleh huai sikha nu'n en in a nuihsan den takin a, Sukdip leng kipasal sak zou nawnlou in a tang leng tang thei nawnlou phial hi. Huchi'n a ling in a ling maimah a, a khoulna kisan in leng buak in buak suk mai hi. Himahleh thakhat in a hon taikhia in a kikou toh thuah in a, nidang a lift a pai gige lai bang leng tun a step in a a nuai tan tai tung suk hial hi. Sukdip in lift a hon kum sawm a, aman hun ding ngak bang hi ta zenzen leh, hiai thu leng gen theilou maithei ahi. A thu hon kipat dan ahihleh, nidang a flat 8 a numei khat om a, sep ding la nei nawnlou, huai ban ah inn bahar la piak hun ta ahihman in a, amah leng lungkham mahmah a, a kithuahpih ding la neilou ahih ziakin upai dang om nawnlouh takin a, a kong hoih takin a kal in a, thautui amah leh amah kibuak khum in a, kihal lum ahi. Huai ni a kipat a flat 8 na kuamah ana om ngam nawnlou a, hichia flat 8 na a nawtsiat mai uhi. Tangthu gen uh a bei ta.